«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Ниже. Кәм. Результат ниже. Һөҙөмтә кәмерәк. Результат ниже. Һөҙөмтә кәмерәк. На избирательных участках с независимым наблюдением результат «Единой России» оказался в два раза ниже. Үҙ аллы күҙәтеүселәре булған һайлау участкаларында Берҙәм Рәсәйҙең һөҙөмтәләре ике тапҡырға кәмерәк килеп сыҡҡан. На избирательных участках с независимым наблюдением результат «Единой России» оказался в два раза ниже. Үҙ аллы күҙәтеүселәре булған һайлау участкаларында Берҙәм Рәсәйҙең һөҙөмтәләре ике тапҡырға кәмерәк килеп сыҡҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».